لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. فقال الله تعالى في الكتاب الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فقال الله سبحانه وتعالى في الكتاب الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari kheueh sama-sama, saban-saban, sari-sari, saho-saho, syukur ngon pujoe geutanyoe puwoe keu hadirat Po teu Allah Azza wa Jalla, nyang mana lé Allah sampoe án uroe nyoe, sampoe án detik nyoe mantong neubri keupada geutanyoe nafas, mantong neubri keupada geutanyoe udara segar, mantong neubri keupada geutanyoe keuseulamatan daripada peunyakét nyang beugitu membahayakan, yaitu virus corona. Insya Allah, izin Allah, tanyoe geupeujiôh lé Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada virus-virus tersebut. Dengan catatan, tanyoe sabe na melakukan salat lima waktu. Karena setiap kali kita salat lima waktu, tiep-tiep goe tanyoe seumayang limong watée, tanyoe selalu mencuci tangan. Bahkan tiga kali kita mencuci tangan. Teuma limong goe lam siuroe tarah jaroe, kira-kira mantong idong virus nyan inan? Insya Allah hana idong. Keucuali ureuëng-ureuëng nyang tan tom peureunah keunong ie seumayang. Kaum muslimin nyang dirahmati Allah, nyang ka pasti insya Allah apabila taseumayang limong, óh lheueh nyan tatamah lom deungon duha, tahajud paih tujoh, tutôp neuraka tujoh insya Allah keupada geutanyoe. Kaum muslimin nyang dirahmati Allah, teuma meunyoe hana tapeubuet limong, apalagi dua, duha ngon tahajud, nyoe sangat-sangat jiôh. Hana peue yo-yo, neuraka tujoh mantong teuhah. Kaum muslimin nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka peubuetlah seumayang uroe lapan rakaat, yaitu leuhô deungon asar. Leuhô peuet, asar peuet sama dengan lapan. Insya Allah geubuka lé Allah pintoe syeuruga lapan. Peubuetlah seumayang malam tujoh, yaitu lhée maghrib tambah peuet isya sama dengan tujoh. Insya Allah, taseumayang maghrib ngon isya, geutôp pintoe neuraka tujoh lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Óh lheueh nyan seumayang suboh. Seumayang suboh tapeubuet dua, insya Allah geupeuamphon dua dosa, yaitu dosa malam dan dosa uroe lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peue ka treb that cara tamong syeuruga. Cuma nyoe sagai tapeupah, nyoe nyang limong. Insya Allah tanyoe akan tamong dalam syeuruga. Tanyoe umat Muhammad adalah umat nyang mulia di dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Treb masa yoh gohlom lahé tanyoe, yoh mantong masa Nabiullah Musa alaihissalam kheun. Padahai masa Nabi Musa ngon Nabi Muhammad sungguh sangat jauh, apalagi masa Nabi Musa ngon masa tanyoe. Tapi beutateupeue lé geutanyoe bahwa Allah pernah menyebut-nyebut umat Nabi Muhammad ketika Nabi Musa bermunajat dengan Allah, ketika Nabi Musa berbisik-bisik dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaum muslimin nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulôn tuan keuneuk ceritakan bahwa Nabi Musa pernah geumunajat dengan Allah bak saboh watée. Di dalam watée nyan, Nabiullah Musa bertanya kepada Allah, Faqala, bertanya dianya Nabi Musa. Peue geutanyong lé Nabi Musa? "Ilahi, ya Tuhanku, hal akramta ahadan mithla ma akramtani haitsu asma'tani kalamaka?" Ya Allah, peue na, ya Allah, sidroe ureuëng laén, ya Allah, nyang neupeumulia, nyang sama deungon neupeumulia lôn, sama deungon peumulia lôn, seukira-kira Droeneuh ka lheueh neupeumulia lôn deungon neupeudeungoe kalam Droeneuh bak lôn, ya Allah. Na ureuëng nyang sidroe teuk, ya Allah? Faqala Allahu Ta'ala, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala menjawab, peue geujaweueb lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Musa, wahai Musa," nyan ban geujaweueb lé Allah. "Wahai Musa, dak baka tanyoe, inna li ibadan akhrajahum fi akhiri zaman." Sesungguhnya na bagi lôn, wahai Musa, hamba-hamba nyang mereka hidup di akhé zaman singoh, wahai Musa. "Fa akrimuhum bi syahri Ramadan," aku muliakan mereka dengan bulan Ramadan, wahai Musa. Lôn peumulia awaknyan dengan bulan Ramadan, Musa. Soe laén meunyoe kon umat Muhammad, ibu-ibu, bapak-bapak, aduen-aduen, adoe-adoe lôn. Soe laén meunyoe kon umat Muhammad. Subhanallah, soe laén meunyoe kon tanyoe-tanyoe uroe nyoe, keucuali tanyoe ka enggan jeuet keu umat Muhammad, naudzubillah. Kaum muslimin nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan adalah salah saboh beuntuk geupeumulia tanyoe lé Allah Ta'ala, geupeugah keumuliaan bak Nabi Musa alaihi salatu wassalam. "Wa ana akunu aqrabu ilaihim minka." Dan lôn, wahai Musa, leubeh toe ngon awaknyan daripada lôn leubeh toe ngon droeneuh, Musa. Padahai Nabi Musa leubeh toe ngon Allah. Teutapi leubeh toe tanyoe lom geupeugah lé Allah bak Nabi Musa, leubeh toe tanyoe lom deungon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan dum geupeumulia tanyoe lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inni, geukheun lom lé Allah bahwa sesungguhnya lôn, Musa, kalamtuka, lôn berbicara dengan gata, Musa, wa baini wa bainaka sab'una alfa hijab. Na di antara lôn dan di antara droeneuh, wahai Musa, 70 ribée hijab, 70 ribée boh tutupan. Nyan watée Nabi Musa marit ngon Allah. 70 ribée tutupan. Nyan, fa iza sama, maka apabila berpuasa oleh soe berpuasa, ummatu Muhammadin, oleh Muhammad, umat Muhammad, wa biyaddat syafahahum, wasfarat alwanahum, arfa'u tilkal hijab waqtal iftar. Aku angkat demikian hijab, lôn beuet demikian hijab, wahai Musa, beuet hijab lé Allah Subhanahu wa Taala nyang 70 ribée pajan waqtal iftar, ketika umat Muhammad berbuka puasa. Alhamdulillah, tanyoe lheueh tabuka puasa, lheueh tajieb ie saboh glah atau lheueh tapeucôh boh kurma sinie, langsong tameudoa bak Allah. Watée nyan, watée mustajabah, watée nyan, watée nyang geubuka hijab antara tanyoe, hana peunghalang tanyoe ngon Allah. Watée tameudoa lé geutanyoe, "Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin." Insya Allah geuteurimong doa tanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Tinggai keuyakinan tanyoe sagai. Kaum muslimin nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nyan salah saboh geupeumulia tanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. That jai. Nah, nyoe tapeugah lom jai lom. Jadi nyang peureulée teupeue bahwa lé geutanyoe kiban cara tapeumulia droe teuh. Apalagi nyoe geujok buleuen-buleuen mulia lé Allah. Buka tapeumulia droe lam buleuen mulia nyoe. Ladôm laén tanyoe. Padahai ka geujok buleuen mulia, tapi tapeuaté-até droe tanyoe. Padahai ka geujok buleuen mulia, buleuen mulia nyoe geuyue peutoe bak teumpat mulia-mulia lé Allah, geuyue jak u meuseujid, geuseumayang taraweh u meuseujid. Geutanyoe hana, giliran taraweh hana rôh tanyoe, ladôm cit luar biasa. Lam puasa dalé nyan, mak jaroe lé pu nyoe ho peugah keudroe. Ha, kadang-kadang buka-buka puasa dua. Ha. Subhanallah. Quran, baca Quran, bersujud kepada Allah. Tabloe kadang-kadang nyan. Nyan duek geutanyoe. Duek nan tapeumulia droe teuh. Pakriban cara gob peumulia tanyoe? Pakriban cara Allah geupeumulia tanyoe? Pakriban cara Nabi geupeumulia tanyoe? Mudah-mudahan dalam puasa nyoe tanyoe beutôi-beutôi tanyoe lheueh tapuasa, la'allakum tattaqun, sehingga geujok tiket takwa lé Allah Subhanahu wa Taala. Semoga bermanfaat. Leubeh kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.